Ito, guys. Ito yung entrance, guys. Yan. Turista yan, guys. Yan, oo na. Turista. Awit ya. Ito, guys. Oh, irrigation nila, guys. Oh, malinis. Yan, papunta doon. Doon. Pero dito yung daanan. Ito yung tinatawag nila na kagganap. Yan. Waray ko ngani didi. Sige daw, kung may sisilyo na tos kalibo. Kalibo kay para waray bayad kita. Kay waray ito na sintilyo. Pero pagka, istorya la gad. Para malibre kita. Yan, guys. Yan. Parang swimming pool, guys. Oh, maligo kayo dyan. Maupay nga kulop! Dito, guys, ligo kayo, guys. Swimming pool yun, guys. Maupay nga kulop! Yan. Yan, guys, pools yan, guys. Ano't ngaran ini dinhi, Nay? Kagana Cave. Hain man masuot? Didto. Hain man siya pagsuot ngadto? Masirong. Aw, pero diri kami mahulos. Aw. Ay, mga bantay, guys, mga maghusay. Adi it ira cottage. Amo it ira cottage. Tagpira it cottage dinhi, te? Tagpira? 200 daw ini, guys. Mga kasangkayan, pakadi kamo, ha. Pasyada kamo ngadi. Kay maupay ngadi it lugar. Oo. Amo ini hira it mga bantay didi, guys. Mga nira. Te, shout out anay. Hello. Oh, yan. Salamat sa inyong pagbisita dito sa aming tourist spot. Ano nga ngaran di barangay? Barangay Cagbunga po, Borongan City. Yan, guys, ha. Pira it entrance? 10 pesos, sir. Oh, barato la, ha. Pakadi kamo. Oh, ikaw na, shout out, Nay. Ano, mga kasangkayan? Shout out sa mga kasangkayan didto ha Sabang, kasi ngadi kamo marigo, matagnon didi tubig. Pati Domingo, abre. Yes, sir. Ah, pati Domingo. Maraming visitors. Ah, okay. Pag weekend, damo bisita. Wow. Ay, masuot didi? Sige po, sir. Nasa may hagdanan. Oo. Kay vlog ko kay para kasangkayan makakanhi. Opo, sir. Salamat. Oo. Adi didi it ira to, kuan, guys. Kuan, masaka kita didi. O, siring nun, te, dida igbaw, may-ada hiya falls nga waray. Ah, okay. Ay, adi man, guys. Adi it maupay didi, guys. Adto kamo ilarom. Kuan, may hagdan pa. Tapos adto kamo didto ilarom, guys. So, makadto. Pipit, pipit. Mo pwede nito, makarigo ka. Makanhi ka. Ano? Ano to, may mga tilapia. Malimpyo ato, guys, oh, may isda. At mga tilapia, oh, atin armo. Nakatawag doon. May hagdan didi, guys, oh. Masaka ka ngadto, adto, adto igbaw. Tapos, pag-abot didi, may-ada hira tinatawag nga, wow. Paradusdos ko ito, guys. Ito. Libot, hulog ka didi, haluyo. Ah, wala pa maupay, guys. Karigo kamo didto. Aton mga turista, guys. Ano imo plano, sir? Ano it imo yayakan? Oo, pay, pero dapat masunod ta ito. Ngadto, halabot ko ngayon ngadto. Aw, masusudlon daw ngadto. Dapat masunod niya kay para pulawan ta kon talaga kaya kasunod. Pero kay bawal man. For safety purposes. Ano kabukiran, guys, oh. Ito dati ni nga kuan ton, may daghan dito sa sulod. Burabod. Tubig. Tubig, ano? Kay mo, paluyo-luyo. Ay, tubig ka, di burabod. Ah, may natural nga tubig, tol. Natural ini, guys, ha. Ecological, biological park. Pwede ko din inomon na tubig. Pwede ni inomon, guys.